La luna se alzaba, redonda y blanca, sobre las montañas de Oaxaca, bañando el valle en un resplandor espectral. El aire olía a copal y tierra húmeda. Ixchel sintió el temblor del suelo, como si algo antiguo despertara bajo sus pies. Desde el templo, los tambores golpeaban un ritmo que recordaba al corazón de la tierra. ¿Quién ofrecerá su sangre esta noche?, se preguntó, mirando el reflejo de la luna en el río. En su sueño, la noche anterior, una mujer de piel gris le había susurrado su nombre. Tepoztli. Ahora, al oír el eco de los cantos rituales, supo que ese susurro no era un sueño. Una figura se movió entre la neblina. Su hermano Nahuatl, con el rostro pintado de rojo. La diosa exige vida, dijo él, y el pueblo debe obedecer. Pero Ixchel no sintió fe, sino miedo. En la montaña algo la observaba, algo que nunca olvidaba la sangre ofrecida. El amanecer llegó sin canto de aves. Las montañas parecían contener la respiración. Ixchel caminó entre los restos del ritual, donde el copal aún ardía en los altares de piedra. El suelo estaba manchado de sangre seca y hojas pisoteadas. En silencio, recogió un fragmento de máscara rota, el rostro del sacrificio anterior. En su mente resonaban las palabras de su abuela. Cada luna llena, la diosa despierta con hambre. Pero algo en esa noche había sido distinto. Había sentido que Tepoztli la miraba directamente, como si la hubiera reconocido. Nahuatl la buscaba, pero ella se ocultó entre los árboles, decidida a descubrir lo que los ancianos callaban. En lo alto, las nubes se abrían, y la luna, aún visible en el cielo diurno, parecía una herida blanca que no dejaba de sangrar luz. El eco de los tambores aún latía dentro del pecho de Ixchel. Cuando entró en la choza del consejo, Selwa, el sacerdote, la esperaba. Tu hermano debe preparar al elegido, dijo con voz firme. Ixchel fingió obediencia, pero sus ojos se desviaron hacia los códices colgados en la pared, figuras de mujeres ofreciendo su propia sangre a una luna enrojecida. ¿Por qué la diosa pide muerte?, preguntó. Selwa la miró, severo, porque sin ella la tierra olvida respirar. Aquella respuesta no le bastó. Cuando él giró la vista, Ixchel robó uno de los códices. Dentro, encontró el dibujo de una mujer con su mismo rostro, marcada por el símbolo de Tepoztli. El destino parecía repetirse, y ella no sabía si escapar o aceptar la maldición que la señalaba. Esa noche, la niebla volvió a cubrir el valle. Ixchel caminó sola hacia la cueva de los susurros, donde, según los ancianos, los dioses aún hablaban con quienes los desafiaban. Dentro, el aire era espeso y frío. Las paredes brillaban con símbolos que respiraban. Cuando encendió una vela, la llama tembló, proyectando sombras que danzaban como serpientes. De pronto, una voz emergió de la oscuridad, la misma que había escuchado en sueños. Tu sangre abrirá el camino. Ixchel retrocedió, pero las sombras se acercaron. Una figura femenina se formó frente a ella, pálida, flotante, con ojos blancos como leche derramada. Tepoztli la observó y en un susurro que hizo vibrar la piedra dijo:
Te elegí mucho antes de tu nacimiento. Ixchel corrió de la cueva hasta el borde del acantilado, jadeando, con lágrimas y sudor mezclándose en su rostro. La luna llena, roja como sangre coagulada, se alzaba otra vez, aunque aún no era su noche. «No puede ser», gritó. Debajo, el valle ardía con luces que no eran humanas, columnas de fuego que surgían de los antiguos templos. Nahuatl apareció detrás de ella, con la mirada vacía. «La diosa ya ha despertado», dijo, «y tu nombre está escrito en su piedra». Ixchel lo miró con desesperación, intentando reconocer a su hermano bajo la sombra del fanatismo. Pero él solo repitió, «El ciclo no puede romperse». En ese instante, el viento trajo un canto antiguo que parecía venir del fondo de la tierra. La noticia cayó sobre Yehualtepec como un rayo en silencio. El consejo había hablado. Tonatiuh sería el elegido para la próxima luna llena. Nadie protestó. Nadie lloró. En ese pueblo, las palabras del sacerdote eran ley dictada por los dioses. Ixchel, oculta entre la multitud, sintió que el suelo desaparecía bajo sus pies. Tonatiuh, ajeno a su destino, sonreía mientras ayudaba a los ancianos a encender las ofrendas. Cuando Selwa levantó el collar de obsidiana, símbolo del elegido, el tiempo pareció detenerse. «Que su sangre renueve la tierra», dijo, y los tambores retumbaron. Ixchel se lanzó hacia adelante, pero Nahuatl la detuvo. «No lo arruines», susurró, con voz temblorosa. Ella lo miró, horrorizada, comprendiendo que incluso su hermano había aceptado la sentencia. El fuego del altar crepitó, arrojando sombras que parecían reírse del amor y del miedo. Esa noche, Ixchel se refugió en su choza, encendiendo velas frente al códice robado. Las figuras antiguas parecían moverse bajo la luz trémula, como si la historia aún respirara. Buscó entre los símbolos hasta encontrar uno que reconoció. Una mujer entregando su corazón a la luna, pero de su sangre brotaba un árbol en lugar de muerte. «Hay otra forma», murmuró. En ese instante, un golpe seco retumbó en la puerta. Nahuatl entró, su rostro dividido entre la fe y el remordimiento. «Si te oponen, morirás con él». Ixchel respondió, «Entonces, que la diosa nos juzgue a los dos». El viento apagó las velas, y el silencio llenó la choza como una sombra viva. Al amanecer, Ixchel subió sola al cerro del eco, donde los antiguos decían que los dioses respondían a las preguntas que el corazón no podía callar. Allí, la neblina cubría el mundo como un velo. Se arrodilló frente a un altar olvidado, tallado con rostros de serpientes y mujeres llorando. «Tepoztli», dijo, «si necesitas sangre, toma la mía». El silencio respondió primero, y luego una voz suave. «Tu sangre no basta, pero tu fe puede abrir el camino». El eco repitió esas palabras como un canto. Instante, Ixchel comprendió que debía ir más allá del templo, a las cuevas donde los ancestros guardaban la piedra viva, el corazón de la diosa. Se levantó con la determinación encendida. La luna aún no había salido, pero su presencia ya pesaba sobre el aire. Mientras Ixchel descendía del cerro, escuchó el canto de los ancianos en la distancia. Se acercó al templo y observó desde la espesura. Dentro, los sacerdotes preparaban a Tonatiuh, le pintaban el pecho con pigmento rojo y lo coronaban con plumas de guacamaya. Su hermano sonreía,
sin miedo, como si no comprendiera que aquello no era un honor, sino una condena. Niexchel apretó los dientes, conteniendo las lágrimas. «No puedo dejar que muera por una mentira», se dijo. Entonces, entre los tambores y el humo, Tepoztli apareció brevemente ante ella, sus ojos blancos brillando en la penumbra. «El sí, Panua. Romper el ciclo te costará todo lo que amas». Y en ese instante, Ixchel supo que la diosa no hablaba en metáforas. Esa noche, el cielo se encendió con una luna anticipada, inmensa, roja. Ixchel corrió al río, donde el agua reflejaba su luz como fuego líquido. A su alrededor, el bosque vibraba con murmullos antiguos. De pronto, el agua comenzó a hervir y una mano blanca emergió del reflejo. Tepoztli se alzó desde el fondo, su voz mezclada con el rugido del viento. «El sacrificio no se detiene, solo cambia de nombre». Ixchel gritó, arrodillándose. «No le quitarás la vida a mi hermano». La diosa sonrió con tristeza. «Entonces ofréceme la tuya». La luna se partió en su reflejo. En ese momento, Ixchel comprendió que la única manera de salvar a Tonatiuh sería tomar su lugar en el altar. La niebla descendió esa madrugada como una criatura viva, cubriéndolo todo. Ixchel caminaba descalza, guiada por el murmullo de un río subterráneo que parecía llamarla por su nombre. Llevaba el códice escondido bajo el manto y una antorcha que apenas iluminaba su rostro. A cada paso sentía presencias invisibles rozar su piel. En las sombras, voces antiguas repetían oraciones en una lengua que ella apenas comprendía. «¿Quién soy yo para desafiar a un dios?», murmuró. Pero otra voz, la suya, respondió desde adentro. «Eres la sangre que recuerda». De pronto, el camino se abrió en una grieta profunda. El acceso a la cueva de la piedra viva. Un trueno retumbó. La selva guardó silencio. Ixchel comprendió que estaba cruzando el umbral entre el mundo de los hombres y el de los dioses. Dentro de la cueva, el aire era denso y húmedo. Las paredes latían con un brillo rojizo, como si tuvieran un pulso propio. En el centro, una piedra gigante, lisa como espejo, emanaba un sonido bajo, casi humano. Ixchel se acercó y vio su reflejo. Pero detrás de él, algo más se movía. Una figura femenina cubierta de sombra. «Soy tú, cuando el tiempo se detiene», susurró la voz. Tepoztli emergió del reflejo, más clara que nunca, su cuerpo hecho de humo y fuego. Todo sacrificio tiene su eco, y el tuyo aún no ha sido pronunciado. Y Ixchel extendió la mano, tocando la superficie fría pronto caer. En un instante fue arrastrada dentro del espejo, cayendo en un abismo de recuerdos y sangre. Cuando Ixchel abrió los ojos, estaba de pie en un lugar imposible. El cielo era un mar invertido de nubes y relámpagos, y bajo sus pies fluían ríos de sangre que formaban símbolos en movimiento. A su alrededor, mujeres vestidas con ropas antiguas caminaban en círculos, cantando sin voz. Eran las elegidas de otras eras, las que ofrecieron su vida a Tepoztli. Una de ellas, con el rostro idéntico al suyo, se acercó. «Ningún sacrificio se pierde, hija mía. Cada gota de sangre sostiene el mundo». Ixchel retrocedió, sintiendo el peso de siglos sobre su alma. «Entonces el mundo se ha sostenido con nuestro dolor», dijo. Las figuras se desvanecieron en la tormenta, dejando solo el eco de su canto. «Rómpelo, si puedes». De repente, un sonido profundo la devolvió a la cueva. Nahuatl estaba allí,
su rostro cubierto de sudor, sosteniendo una antorcha. «Te seguí», dijo, temblando. «La diosa me mostró tu destino». Ixchel se levantó, aún aturdida. «¿También te habló?» «Sí», respondió él, y dijo que si no muere Tonatiuh, el pueblo caerá. Ixchel lo miró con lágrimas de rabia. «¿No ves que solo nos usa?» Nahual bajó la vista. La antorcha chispeó arrojando sombras que los rodearon. Por un instante las paredes se llenaron de ojos blancos observándolos. La voz de Tepoztli resonó desde todas partes. «Los hermanos no pueden desafiar el ciclo, solo completarlo». Ixchel escapó de la cueva antes del amanecer, corriendo entre la selva empapada de niebla. El canto de los grillos se mezclaba con sus sollozos. Detrás, la voz de Tepoztli aún la perseguía. «El destino no se destruye, se hereda». En lo alto del cerro, vio las primeras luces del templo. En Nosiku, dualme sista. El estaban base y peor de la sorey. Diaba, donde hasta de las. Los sacerdotes ya preparaban los altares. Y Tonatiuh dormía ajeno, envuelto en mantas. Ixchel cayó de rodillas, exhausta, y alzó el rostro al cielo. «Si mi sangre puede romper tu cadena, la daré sin miedo», juró. Entonces el viento se detuvo, y por primera vez la luna se ocultó tras las nubes, negándose a mirar lo que vendría. El templo se alzaba como una montaña viva, cubierto de raíces y humo. Ixchel esperó a que los tambores callaran y los guardias se durmieran. Luego se deslizó entre las sombras, con el códice atado al pecho. Cada paso dentro del santuario era una súplica silenciosa. El aire estaba cargado de copal y sangre reciente. Las paredes talladas con rostros de mujeres parecían seguirla con los ojos. Al llegar al centro, encontró una puerta cubierta con el símbolo de Tepoztli, una luna devorando un corazón. Puso la mano sobre la piedra y el símbolo comenzó a brillar. Una voz, dulce y cruel, habló desde el interior. «¿Vienes a pedirme piedad o a ofrecerme tu alma?» Ixchel respondió con voz temblorosa. «Vengo a romper tu hambre». Entonces la puerta se abrió. La cámara sagrada era un corazón de piedra que latía con fuego. En su centro flotaba una esfera de obsidiana líquida, respirando como un ser vivo. Ixchel se acercó y vio dentro de ella escenas del pasado. Mujeres sacrificándose, aldeas ardiendo, generaciones de sangre derramada en nombre de Tepoztli. Entonces comprendió la verdad. La diosa no era solo una divinidad, sino el eco de todas las mujeres muertas antes que ella. Era una herida hecha poder. «No eres un dios», dijo. «Eres nuestra memoria sangrando». La esfera vibró y de su interior surgió la figura de Tepoztli, resplandeciente. «Si me niegas, todo perecerá». Ixchel tembló, pero no retrocedió. «Entonces moriré libre». El suelo tembló. Selwa apareció tras ella con la daga ritual en mano. «Detente, insensata», gritó. «Sin la diosa el sol no saldrá». Ixchel giró, con lágrimas y furia. «El sol no necesita sangre para brillar». Selwa alzó el arma, pero una corriente invisible lo detuvo. Tepoztli lo miraba con frialdad. «Tu tiempo terminó, viejo». La daga flotó en el aire, girando lentamente hasta apuntar al sacerdote. «Fuiste mi voz, pero no mi verdad». Selwa cayó de rodillas, temblando mientras la diosa lo envolvía en luz blanca. Ixchel retrocedió horrorizada al ver cómo su cuerpo se deshacía como ceniza. La diosa volvió la mirada hacia ella. «Ahora tú hablarás por mí». Ixchel gritó, negándose. «No seré tu voz ni tu sombra.
La diosa avanzó, su rostro dividido entre compasión y vacío. No puedes huir de lo que eres. El templo comenzó a derrumbarse, las piedras vibrando con furia ancestral. Nahuatl apareció en la entrada, cubierto de sangre, arrastrando a Tonatiuh. ¡Debemos irnos! Pero la diosa extendió su mano deteniendo el tiempo. Solo uno puede salir, dijo. Ixchel miró a sus hermanos, comprendiendo el sacrificio inevitable. Si uno debe morir, seré yo. Tepoztli la observó en silencio. Por primera vez, sus ojos blancos se llenaron de lágrimas. Entonces el ciclo cambiará. La luz consumió el templo. Ixchel se arrodilló frente al altar, con la daga flotando sobre sus manos. «Toma lo que te debo», murmuró. La hoja descendió lentamente, pero antes de tocarla, Tepoztli detuvo el filo. «Tu fe basta». Entonces, un trueno resonó. La luna, visible desde el techo derrumbado, se volvió blanca, pura. La diosa se disolvió en el aire, y con ella los susurros que atormentaban al valle. Ixchel cayó inconsciente. Cuando Nahuatl la encontró, el templo estaba en ruinas, pero la noche había quedado en silencio, como si el mundo respirara por primera vez. En su pecho, donde antes hubo miedo, solo quedaba la marca luminosa de una luna dormida. La luna llena ascendió, redonda y resplandeciente, bañando las ruinas del templo con luz blanca. El pueblo se reunió en silencio, rodeado de humo y cantos que parecían surgir del suelo mismo. Nadie sabía que el altar había cambiado de dueño. Nahuatl caminaba al frente, llevando a Tonatiuh, que temblaba al ver el fuego preparado. Pero cuando llegó al centro, Ixchel apareció entre las sombras, envuelta en un manto gris. Los murmullos crecieron. «No será él», dijo con voz firme. «La diosa ya ha elegido». El viento se levantó, arrastrando hojas y ceniza. En el cielo, la luna se volvió roja otra vez, como si escuchara. Selwa ya no estaba, pero su eco seguía en cada tambor. Ixchel subió los escalones del altar y extendió los brazos. «Que mi sangre devuelva la vida», susurró. El silencio fue absoluto. Ixchel alzó la daga que había recuperado entre las ruinas. Nahuatl gritó su nombre, pero la voz se perdió entre los tambores. «No temas», le dijo ella, «porque morir no es perder, sino sembrar». El filo brilló bajo la luna, reflejando el rostro de Tepoztli que aparecía en el cielo, gigante y luminosa. «Hija mía», dijo la voz divina, «no necesito tu muerte, sino tu fuego». La hoja se rompió en dos, y una corriente de luz envolvió a Ixchel. Su cuerpo se elevó lentamente, y las raíces del templo comenzaron a florecer con un resplandor dorado. La gente cayó de rodillas, temblando. Tonatiuh lloró al verla desaparecer en una espiral de brillo y viento. El resplandor se apagó lentamente. En el altar ya no quedaba el cuerpo de Ixchel, solo una marca brillante en forma de luna sobre la piedra. Tepoztli había desaparecido también. El aire se llenó del perfume de flores recién abiertas, algo imposible en aquella montaña árida. Nahuatl cayó de rodillas, sosteniendo a Tonatiuh. «Se fue por nosotros», murmuró el joven. Desde el cielo, una voz, suave como un suspiro, respondió. «No me fui, me quedé en la tierra». La luna se volvió blanca, pura, como si el ciclo hubiese terminado. Los aldeanos comenzaron a cantar, no un canto de muerte, sino de renacimiento. El sacrificio había cambiado de forma, y la sangre se había transformado en vida. El pueblo despertó al amanecer entre una calma desconocida. Los altares habían caído,
Los ídolos estaban rotos, pero el aire era limpio y el río volvía a cantar. Nahuatl subió al cerro donde Ixchel solía recoger hierbas, y allí encontró un árbol joven creciendo entre las piedras, con hojas plateadas como la luna. «Tu promesa vive», dijo, tocando su tronco. Al hacerlo, una brisa cálida lo envolvió, y escuchó la voz de su hermana. «La fe sin sangre también puede sostener al mundo». Nahuatl lloró, comprendiendo que el sacrificio verdadero no había sido la muerte, sino el amor. Detrás, el sol nacía, bañando las ruinas del templo con luz dorada. Esa noche, cuando todos dormían, Tonatiuh despertó con un murmullo que venía del bosque. Siguió la voz hasta el río, donde el reflejo de la luna mostraba el rostro de Ixchel, sereno y luminoso. «¿Eres tú?», preguntó. «Soy la que vigila el equilibrio», respondió ella. «Recuerda, la sangre no debe volver a correr, o la diosa despertará otra vez». El joven asintió, sintiendo el peso de la promesa. Cuando levantó la vista, la imagen había desaparecido, pero el río seguía brillando, como si la luna respirara en él. Desde entonces, en Yehualtepec, cada luna llena es un recordatorio, no de miedo, sino de memoria. Y en la montaña, bajo el árbol de hojas plateadas, aún se escucha una voz que canta al viento. La vida renace sin sacrificio. Pasaron muchas lunas. Yehualtepec volvió a respirar, pero la calma era frágil, como un silencio que no se atreve a romperse. Nahuatl subía cada amanecer hasta el árbol de hojas plateadas, donde había prometido cuidar el legado de su hermana. Los aldeanos lo miraban con respeto, aunque algunos aún temían a la luna. Una noche, mientras el viento soplaba desde el este, el árbol comenzó a brillar. De su tronco emanó una luz blanca, y el aire se llenó del perfume de copal. «Hermana», murmuró, «¿sigues ahí?». Una voz respondió desde la brisa: «La sangre que diste no se perdió. Vive en cada hoja que respira». Las ramas se movieron suavemente, como si una mano invisible lo acariciara. El consejo de ancianos se reunió en secreto. Algunos exigían reanudar los sacrificios, temerosos de que la diosa olvidara su promesa. Otros, guiados por Nahuatl, defendían el nuevo camino. «Ella no quiere más muerte», dijo él. «La ofrenda está completa». Pero Selwa había tenido discípulos, y uno de ellos, el joven sacerdote Cosamalotla, lo acusó de blasfemia. «Sin sangre, la luna se apagará». Las voces se alzaron como cuchillos. Entonces, un temblor recorrió el suelo, y las antorchas se apagaron. En la oscuridad, un resplandor surgió desde el árbol distante, visible incluso desde el templo Pan Titi. «¿Quién permanente es el cuno de Dios?» «Ella ya decidió», murmuró Nahuatl, mientras todos guardaban silencio, viendo cómo la montaña brillaba, como si el corazón de la tierra despertara. Esa noche el cielo cambió de color. En lugar del rojo de las lunas pasadas, una aurora blanca cubrió el valle. Tonatiuh observó desde el río, con el miedo y la fe mezclados en el pecho. En el agua vio el reflejo de Ixchel, más clara que nunca. «Tu hermano ha cumplido», dijo ella. «Ahora tú debes mantener viva la promesa». «¿Cómo?», preguntó él, recordando sin derramar. La imagen se desvaneció, pero el río comenzó a brillar, reflejando las estrellas como fuego líquido. Tonatiuh comprendió entonces que la diosa ya no exigía sangre, sino memoria. Los sacrificios continuarían, pero en forma de vida ofrecida, cuidado, bondad, fe. El árbol siguió creciendo hasta alcanzar el tamaño del templo destruido. Sus raíces abrazaron las ruinas y sus hojas brillaban incluso de día. Nahuatl y los aldeanos lo rodeaban en cada luna llena, ofreciendo flores y agua en lugar de sangre.
El aire se llenaba de cantos nuevos, suaves, agradecidos. En la cima, Tonatiuh tocaba un tambor hecho con madera del árbol, marcando el renacer. Los niños reían. Por primera vez, Yehualtepec no temía la noche, pero a lo lejos, entre las montañas, una sombra observaba. El eco de Tepoztli, vigilante, asegurándose de que el pacto se mantuviera puro. Esa noche, Nahuatl soñó con Ixchel por última vez. Estaba en un campo blanco, rodeada de flores y luna. El ciclo está completo, le dijo ella. Pero recuerda, la fe se renueva como el agua. Si se estanca, muere. Él sonrió, y ella se desvaneció en un resplandor suave. Al despertar, el árbol dejaba caer una hoja luminosa que cayó sobre su pecho. La guardó en un pequeño amuleto de Yei y miró hacia el horizonte. «No habrá más sangre», susurró. La luna brilló sobre Yehualtepec y una brisa templada recorrió el valle. Por primera vez en siglos, la diosa dormía sin hambre. Pasaron los años y Yehualtepec se volvió un pueblo de paz. Nadie recordaba con miedo la luna llena. Ahora, su luz era símbolo de esperanza. Los niños jugaban en los ríos donde antes se realizaban los rituales, y el templo había sido cubierto por raíces y flores. Solo los más viejos contaban, en voz baja, la historia de una joven que habló con los dioses. Nahuatl envejeció en silencio, cuidando el árbol de hojas plateadas que crecía más alto que las montañas. Cada amanecer lo saludaba con una oración, que la fe nunca se tiña de sangre. Una noche, mientras el viento soplaba entre las hojas, creyó escuchar el eco de la voz de su hermana riendo entre las ramas, y supo que ella nunca se había ido, que el árbol se había convertido en un santuario. Cada luna llena, los aldeanos se reunían alrededor, llevando flores, frutas y agua. Ningún tambor sonaba, solo el murmullo del viento. En el centro, Tonatiuh, ya adulto, guiaba las oraciones. «Que la memoria sea ofrenda», decía. Nadie hablaba de Tepoztli, pero todos sentían su presencia en el aire, pacífica y vigilante. Esa noche, una anciana se acercó a Tonatiuh y le entregó una pequeña piedra de jade con forma de luna. «Era de tu hermana», dijo. Él la sostuvo entre las manos y el árbol respondió con un resplandor suave. «Entonces ella sigue aquí», murmuró, mirando al cielo donde la luna dormía entre nubes. Con el paso del tiempo, la historia de Ixchel se transformó en leyenda. Los viajeros que llegaban a Yehualtepec escuchaban sobre una diosa que un día renunció al sacrificio humano para vivir entre las hojas de un árbol. Algunos buscaban pruebas. Otros solo esperanza, pero todos, al ver el resplandor plateado de aquel tronco, sentían un estremecimiento antiguo, como si la tierra respirara más despacio. En las noches más claras, el río reflejaba un rostro de mujer, sonriente y tranquilo. Los ancianos decían que si uno se acercaba en silencio, podía oír su voz decir: «El amor también puede sostener el mundo». Un siglo después, el templo fue hallado por arqueólogos que no entendían los símbolos grabados en la piedra. «Un culto a la luna», dijeron, pero ninguno pudo explicar por qué el altar emanaba un brillo tenue, ni por qué las flores crecían solo alrededor de aquel lugar. En una noche de trabajo, una joven investigadora encendió una vela frente a las ruinas. El viento apagó la llama, y una voz dulce le susurró: «No busques dioses en la piedra, búscalos en la vida». Ella sonrió, sin saber por qué, y dejó la ofrenda en silencio. La luna, observando desde lo alto, parecía sonreír también.
Yehualtepec duerme en paz. La luna sigue su ciclo, pero ya no reclama sangre. En las noches de luna llena, las familias se sientan junto al fuego y narran la historia de la diosa que aprendió a amar a los hombres. No fue ella quien cambió, dicen los ancianos. Fuimos nosotros. A la distancia, entre la bruma de la montaña, una figura femenina parece caminar entre los árboles. Su vestido blanco, moviéndose como humo, suspiro blanco moviéndose como humo. Ojos, reflejando la luna. Nadie la teme. Algunos le dejan flores en el río y el agua las lleva hasta el árbol sagrado. Allí, bajo su sombra, el aire canta sin voz, el eco eterno de una promesa cumplida.